Уӕ хорз, паддзахадон телекомпани Иры эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст. Рауагъд уадзы Плиты Георги. Джиоты Хсармӕ Сергей Лавровы кусӕгон фембӕлды рӕстӕджы банысан чындӕуыд Мӕскуыйы ӕнӕфӕцудгӕ позици Хуссар Ирыстоны рдӕм. Артӕй аргъуыд ирвӕзынгӕнджытӕ Уӕлрадон уавӕрты министрадыл ивгъуыд къуыри сӕххӕст 16 азы. Уагдонады кусджытӕн раарфӕ кодта уӕлдӕр хистӕр командӕгӕнӕг. Гаглойты Алан сбӕрӕг кодта микрорайон Хурзӕринмӕ хидарӕзтад. Процесс фӕфӕстӕдӕр уӕлӕмхас куыстыты аххосӕй, фӕлӕ проблемӕ скъуыддзаг ӕрцыд. Социалон-экономикон райрӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны скуыста ӕрдзон дур амалгӕнӕн завод. Президент Гаглойты Алан барадхъахъхъӕнӕг органтӕн бахӕс кодта цыбыр рӕстӕгмӕ басгарын дысон изӕр Сталины уынгыл цы инцидент ӕрцыд, уый. Инциденты фӕстиуӕгӕн республикон рынчындонмӕ уӕззау цӕфтӕй бахаудысты дыууын фарасты ӕртӕ ниуаздзыд ӕмбӕстаджы. Хирургион ӕххуысы фӕстӕ пациенттӕ сты уӕззау уавӕры реанимацийы хайады. Уыдонӕн алварсонӕй медицинон ӕххуыс бакӕнынмӕ йӕ цӕст дары сӕрмагондӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр. Генералон прокуратурӕ ныридӕгӕн бакодта уголовон хъуыддаг 99 азы гуырд ӕмбӕстаджы ныхмӕ. Хӕцӕнгарзӕй ӕнӕзакъонӕй пайда кӕнын ӕмӕ амарыны фӕлвӕрды тыххӕй. 93 азы гуырд ӕмбӕстаджы архайдӕн дӕр ӕрцӕугӕ инциденты мидӕг рахӕсдзысты ӕмбӕлон уынаффӕ, фехъусын кодта генералон прокурор. Ӕрцӕугӕ хабар рафӕлгъауыныл дарддӕр архайы генералон прокуратурӕйы слестгӕнӕн управлени. Аивгъуыйгӕ къуыри Мӕскуыйы уыд кусӕгон фембӕлд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министртӕн. Джиоты Хсармӕ Сергей Лавров ӕрныхас рӕстӕджы Уӕрӕсейы фарс ноджыдӕр фидарӕй загъта Мӕскуыйы алварсонӕй ӕнӕфӕцудгӕ позицийы тыххӕй Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады фӕдыл. Банысанчындӕуыд, зӕгъгӕ, 2010 азы Уӕрӕсейы рахӕсгӕ уынаффӕтӕ сты бындуронӕй ӕнӕгуырысхо. Уымӕй уӕлдай ма Лавров фӕбузныг ис Хуссар Ирыстоны принципиалон ахастӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы фарстытӕм. Биазырты Стеллӕйы репортаж. Уӕрӕсе дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн Хуссар Ирыстонӕн ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы 2010 азы фӕндонтӕн аивӕн нӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавров Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсаримӕ фембӕлды рӕстӕджы. Сергей Лавров ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе дарддӕр дӕр ӕмархайд кӕндзӕн ӕдасдзинад сифтонг кӕныны социалон-экономикон, культурон фадгуыты рӕзты, афтӕ ма ӕндӕр къабӕзты дӕр. Здесь путь только вперед. Решения 2008 года, они пересмотру не подлежат. Активно взаимодействуют наши министерства, реализуется план консультаций на текущие и будущие годы. И плотно работаем вместе с нашими абхазскими друзьями в рамках консультаций по Закавказью, которые вот до недавнего времени проходили в Женеве. А сейчас посмотрим, где более удобно такого рода встречи организовывать. Продолжим принимать на обучение и в МГИМО, и в Дипакадемию ваших граждан, которые решили выбрать себе внешнеполитическую карьеру. И наша межправительственная комиссия, которая реализует планы в торгово-экономической сфере, реализует также инвестиционную программу. Это очень важный элемент укрепления фундамента наших отношений. Поэтому сегодня у нас достаточно обширная повестка дня. Это и вопросы дальнейшего продвижения союзнического нашего взаимодействия в сферах практического сотрудничества и, безусловно, обсуждение гуманитарных вопросов и международной повестки, которые никого не обходят стороной в эти дни. Министртӕ сӕ хъуыдытӕ загътой дыварсон политикон актуалон фарстыты фӕдыл ӕмӕ хуссарирыстойнаг-уӕрӕсейаг ӕмгуыстад сфидар кӕныны перспективӕты тыххӕй. Ну и прежде всего, конечно, хочу четко подтвердить значение отношений с Республикой Южная Осетия, нашим близким другом, союзником. Это партнерство, проверенное временем, носит стратегический характер в полном соответствии с договором о союзничестве и интеграции 2015 года. Мы выстраиваем общее пространство обороны, экономическое, социальное, гуманитарное взаимодействие регулярно углубляется. И мы ценим поддержку, которую Республика Южная Осетия оказывает, используя свои возможности в продвижении задач формирования справедливого глобального мироустройства, которое было бы основано на признании суверенного равенства всех государств, больших и малых. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕддагполитикон ведомствойы сӕргълӕууӕг Хуссар Ирыстонмӕ равдыста йӕ бузныгад сӕрмагонд ӕфсӕддон операцимӕ принципиалон позици равдисыны тыххӕй. Безусловно, мы знаем, что вы оказываете помощь бойцам и жителям охваченных конфликтом субъектов. И знаю, что президент Гаглоев уделяет личное внимание вопросам гуманитарного содействия пострадавшим. Мы особо отметили то, что народ Южной Осетии оказывает содействие гражданам России, которые пострадали от террористической атаки Украины на Курскую область. И отдельную благодарность передайте, пожалуйста, руководству Юго-Осетинского государственного университета за готовность на безвозмездной основе организовать обучение студентов из Курской области. Хуссар Ирыстоны фӕсарӕны хъуыддӕгты министр бузныг загъта Сергей Лавров ӕмӕ Уӕрӕсейы къухдариуӕгадӕн се ххуысы ӕмӕ иудадзыг нӕ адӕмы фарсмӕ кӕй лӕууынц, уый тыххӕй. Отдельная благодарность за то, что вы не отходите от тех позиций, которые Российская Федерация, руководство России приняло в 2008 году. Для нас это очень важно. Мы высоко ценим вклад России, основного гаранта мира и безопасности Южной Осетии. Это для нас очень важно. Сегодня мы продолжим обсуждать те вопросы, которые у нас в повестке дня. Мы поддерживаем ту специальную военную операцию, которую проводит Россия. Да, действительно, наши жители и в рядах российской армии, и по другим направлениям участвуют в этой операции. Поэтому для нас это общая борьба. Мы не меняем свой исторический путь развития и благодарны вам лично и руководству России. Президент Гаглойты Аланы номӕй Джиоты Ӕхсар иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ загъта Сергей Лавровӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ паддзахад стыр аргъ кӕны Уӕрӕсейы Федерациимӕ ахастытӕн. Артӕй аргъуыд ирвӕзынгӕнджытӕ. Уыдон сӕрдӕй зымӕгӕй, ӕхсӕвӕй бонӕй ӕнӕрынцойгӕ архайынц адӕмы цард ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныныл. Алхуызон ӕвирхъау цауты. Зынгсивӕрзт уӕви зӕххынкъуыст цыфӕнды уавӕры дӕр уыдон цӕттӕ сты ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕнынмӕ тӕссаг уавӕры бахауджытӕн. Ивгъуыд къуыри уӕлрадон уавӕрты министрадыл сӕххӕст 16 азы. Уагдонады кусджытӕн раарфӕ кодта ӕмӕ сын бузныг загъта сӕ архайды тыххӕй уӕлдӕр хистӕр командӕгӕнӕг Гаглойты Алан. В этот знаменательный день желаю вам крепкого здоровья, успехов в нелегком труде и благополучия в ваших семьях. Ӕмӕ уынӕм иуылдӕр не рбатымбыл стут, чи посты, чи районты, уӕ номӕй чидӕриддӕр абон МЧС-ы личный составыл нымад цӕуы, уыдонӕй райдайгӕ ветеранты онг иуылдӕр уын стыр бузныг. Мӕ уын фидар мӕ уӕлахиз ут. Гаглойты Алан ацы къуыри сбӕрӕг кодта микрорайон Хурзӕринмӕ хиды арӕзтад. Процесс фӕфӕстӕдӕр уӕлӕмхас куыстыты аххосӕй. Фӕлӕ проблемӕ скъуыддзаг ӕрцыд ӕмӕ автомобилон фӕндӕгты арӕзтады комитеты сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ нырид ноябры хид лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн эксплуатацимӕ. Бӕстондӕрӕй Чертхъоты Регинайы репортажы. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта микрорайон Хурзӕрины аварион хиды арӕзтад. Автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан радзырдта арӕзтадон куыстыты тыххӕй ӕмӕ президентӕн фехъусын кодта, зӕгъгӕ, куыстытӕ пълан кӕнынц ноябры кӕронмӕ фӕуын. Ныртӕккӕ объекты цӕуынц бындур сфидар кӕныны ӕмӕ хидыл ахизӕны аварион быцӕутӕ фӕтыхджындӕр кӕныны фӕдыл бетонгӕнӕн куыстытӕ. Уым ӕвӕрд ӕрцыд арматурӕ, афтӕ ма кусджытӕ ныккалдзысты 160 кубометры бӕрц бетон. Сами бынья, где сетка, бынья, где сывӕрдта ма 32 арматурӕ сетка, стӕй иу метр уӕлӕмӕ схызтыстӕм дӕр сетка, мама мамирын уӕлӕмӕ куыд чаман ам дӕр та сетка ӕртӕуыдчыстӕм. Майкуттар бомбардзан мана цалиян кофтассалджин валама 12 на 12 цалиян ктассалджин цал бомбаржри мастейта 6 на 9 валама шанч уже валавиянкта стей дуа ригел массалджин дуа опура валама дуа фарсерган ма валави дерчохчирс я тос нему мана ама эсхиз цалайкуттар схиза мофтасулафчестам уже мавджи тошчиналоджи Кусджытӕ фесты куыстыты стыр хай. Хиды реконструкци вазыгджын процесс кӕй у, уый хынцгӕ. Специалисттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, кусджыты бахъуыд хиды алыварс территори асыгъдӕг кӕнын, цӕмӕй ма бахъыгдардтаиккой ӕнӕуи дӕр хъыгдард чи уыд, хиды уыцы быцӕуы. Шамамонов фӕстиуджытӕ. Ам бафтан авадиху фыццаг. Ман ам къазахтаг, ям дуртытӕ. Тракторджи ювелирный куыст хъуамӕ бакодтой, цӕмӕй йӕ баджиздара. Иу йӕ трактор фӕсыгъдӕг кодта ма уӕллаг фарсӕн йӕ бын дон бахордта. Ма уым дӕр ӕртӕ миксера, почти 20 кубӕй фылдӕр йӕ бын ашыди бетон, цӕмӕй ма ныффӕхъила уым дӕр. Ма уый дӕр аккуратно кодтам, осторожно, просто зын куыст у, ювелирный обычный Зын куыст иу, фӕлӕ у опасный куыст. Фӕлӕ нын Хуыцауы фӕрцы хай кӕд афтӕ рауайа, ничи хаста, ныфс хъуыды кӕныс, куыд тӕнинджыст. На тӕнинджыст программа нын бахордта итӕ фӕрӕзтӕ хай. Специалисттӕ фидарӕй загътой, зӕгъгӕ, ног конструкци уыдзӕн хорз фидаргонд ӕмӕ фӕлӕудзӕн бирӕ азты дӕргъы. Фӕлӕ ма уым дӕр фӕсысы. Мы уже косхизам манардыги. Ай фактически ай порамттам, ай аул технолшалджинс. Фак ман ай райштин яхима ну конструкция райштин яхима илертах. Ви фандуат фандамови. Стея прахконкканам, прахайнанкка просто буймамидак базаджин ма. Цакуже ман албашалджинс. Ай значит ерын офтакуссава вот файджин. Итономидак файджин стея вала уже уже ригилтам, ай отключатка, ай сад ключатка анджестам, уже тахигма орчестам. Джабахфатан ай сорсто томан тоснол. Президент Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕйраг у сӕххӕстгонд куыстыты гъӕд. Хошы хъуыддаг у ныхӕстӕй дӕр ӕмӕ куыд зӕгъут, сыхуызӕн ахсджиагмӕ вазыгджын. Тӕссагдзинад кӕй исы, уый сӕрӕй алчидӕр ӕмбӕрцы. Мӕ хъуыды кодтам, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ариск кӕнӕм или ма ариск кӕнӕм. Стӕй уӕддӕр та ирон лӕг ирон лӕг у мӕзӕн. Мӕ ныфс бахӕссӕм, давай, уӕддӕр нӕхи аразинаг. Ӕндӕрӕй ничи саразчи. Навалавалия микрорайон, ӕппӕт адӕм. Хистӕрӕй, кӕстӕрӕй абон дӕр тыхстысты. Бӕргӕ сӕ фӕнды дыууӕ бонмӕ фӕуа, фӕлӕ ахӕм куыстытӕ дыууӕ бонмӕ нӕй нӕ. Ӕз та бахъӕуы. Мӕнӕ сӕмӕ шарматура ӕрмӕстӕл болгарка хиналымка. Мама бакафи вала шасчилек канин ӕрмӕст ма хаудон штучна шамай фалик кана стейцарит кана маца фанде адам фанде шаибун басраза. Нӕ, нӕ, нӕ. Ам махӕн нӕ хъуыддаг у идыскусы. Мелодам шӕуы. Ами асорозам куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Шамай та стей дыккаг хатт, ӕртыккаг хатт мауал фӕсуы. На мӕнӕ ерын шыкуыст федтам. Уымӕ гӕсгӕ, ӕрдӕбонӕй мӕн ам дӕр Алонам дӕр йӕхицӕн дӕр дзырдту, фӕлӕ мӕнӕ афтӕмӕй нын куы сивӕрза уӕлӕмӕ, мӕ куы ныхъхъӕбӕр уа, уӕд ӕй нӕ бон у нӕ ферох кӕнӕм, уыцы проблемӕ. Куыстытӕ кӕронмӕ фӕуыны график иучысыл фӕфӕстӕдӕр, уымӕн ӕмӕ бахъуыд цӕугӕдоны донвӕд фӕивын. Доны гуылфӕн кусджытӕн фадат нӕ дӕтта ӕххӕст гуырахстӕй куыстытӕм ӕрывналынӕн. Мана дон ма баджидора дон ардо. Кроивил вад тахотто факохто махиду. Бира. Мана сашарам бира. Штагамр башидисты надо. Стади кохот кор шай бапушстандом. Опасный, на, иду. Опасный, Ала сашарам бира, молодцы. Уӕддӕр куыд дзурын, тивсы дӕр хъӕуы хом ерын одемо голшал дӕр ошахурбаин бойде. Ерын ын йӕ бын фидар кодта одемогӕн боры фӕлӕ. Хъуыдыйӕ ппарын нӕ хъӕуы тӕссагдзинад чи кӕй ис, уый. Уӕддӕр хъӕуы тынг аккуратно ӕмӕ тынг. Объекты арӕзтадон куыстытӕ кӕнынц паддзахадон унитарон куыстуат Югосет Инвестрой специалисттӕ. Айнын пырхкӕнинаг куы фӕудаид мӕнӕ араз, ай ничи сарӕзта. Ам махӕн ахӕм, ай чи хъуамӕ сарӕзта. Ахӕм хидӕн ног смета карстӕ где-то 9 800 миллион. Манин кӕд бонты шофарси Мӕ мастӕй куыд агурын чи ӕсараза, уый. Ам зондзӕн техникӕ машинӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг стыр бузныг загъта аразджытӕн сӕ куыст ӕмӕ профессионализмы тыххӕй. Хуыцауы фӕрцы нын бантысӕд, ӕмӕ мын хос адӕм сты коммуналон, сымах уӕхирдыгӕй, мах нӕхирдыгӕй, балӕггад сын кӕнӕм. Бузныг дӕр сын зӕгъӕм, мӕ сын уыцы хъуыддаг нӕмӕнгӕй иумӕ бӕсӕрӕнбонтӕ бирӕ. Мӕ уын стыр бузныг. Иппӕт адӕмӕн кувджысты Хуыцауы фӕрцы ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сӕрджыстут мӕ сӕрджыстут. Социалон-экономикон райрӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны скуыста ӕрдзон дур амалгӕнӕн завод. Амалиуӕгад архайы ӕппӕт раззагон технологиты фӕрцы. Заводы кусынц уӕлдӕр квалификацион специалисттӕ. Егъау инвестицион проекты стыр ахъаз фӕуыдзӕн республикӕйы арӕзтадон куыстыты мидӕг. Кӕдмӕ раздӕр ӕмбӕлон арӕзтадон ӕрмӕг хъуыдис Уӕрӕсе ӕрбаласын, уӕд ныр та заводы кусӕгон хъомысад сӕрибарӕй хӕст кӕндзӕнис мидӕггагон базайрады домӕнтӕ ӕмӕ хъуагдзинӕдтӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕввахс рӕстӕджы амалиуӕгад бацархайдзӕнис рауадзгӕ продукцийы экспортыл дӕр. Биазырты Стелла уыд заводы йӕ исӕн къордимӕ. Ӕрдзон дурӕфтиӕгтӕ ӕмӕ импульс ахъусын кӕны куыстмӕ ӕрӕвналыны тыххӕй ацы проект ныфс ӕвӕры продукцийы гъӕды бӕрзонд стандарттӕ ӕмӕ сараздзӕн ног кусӕгон бынӕттӕ. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕрццагӕй бандавдзӕн республикӕйы экономикӕйыл. Егъау инвестицион проект реализаци цӕуы Республикӕ Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон рӕзтӕн ахъазгӕнӕг паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты. Мах уыдыстӕм заводы ӕмӕ нӕхи цӕстытӕй федтам ацы стыр дуры хӕйттӕй профессионалон дӕснытӕ куыд аразынц интерьеры мигӕнӕнтӕ. Уый тыххӕй ам ис ӕрмӕст удыгас кусӕгон тых нӕ, фӕлӕ ма ныры дугӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм техникӕ. Егъау фӕзуат ӕмӕ тӕрхджыты хъӕлӕба алчидӕр архайы йӕ куыстыл. Специалисттӕ зонынц дур куыст кӕныны ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ гранит ӕмӕ мраморӕй райдайгӕ суанг ӕндӕр мыггӕгты онг. Кӕцытӕн ис уникалон хуызджын гаммӕтӕ ӕмӕ текстурӕтӕ. Вазыгджын куыст ӕххӕст кӕнынц машинӕтӕ, уыдон ифтонг сты алыхуызон программӕйӕ. Цӕмӕй дурӕй гъӕдджын дзаума райсай, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуг у кусӕгон инструментты змӕлды координаттӕ зонын. Станку задаются размеры, то есть он должен знать толщину материала, то есть в данном случае камня, вот, с каким объемом он будет работать, размеры заготовки и изделия конечного. Вот, это он должен знать, и он будет постепенно их отпиливать. И, то есть лишние части будет отпиливать, и постепенно будет получаться та форма, которую мы ей дали. Куыстуат пайда кӕны дур куыст кӕныны нырыккон технологитӕ ӕмӕ методикӕйы, уымӕ гӕсгӕ продукттӕй пайдагӕнӕн уыдзӕн бирӕ рӕстӕджы дӕргъы. Завод нырма ӕрӕджы кӕй скуыста, уымӕ нӕкӕсгӕ сӕм дзагазтӕ цӕуы. Ныртӕккӕ кусджытӕ цӕттӕ кӕнынц нуазыны доны фонтан. Уый срӕсугъд кӕндзӕн столицӕйы уынгтӕй сӕ иуы. Бацӕттӕ кӕнын байдайӕм къухтӕ тазметӕм гӕсгӕ. Мӕстӕй программа компьютермӕ бауазын байдайӕм. Мӕ сывӕрын байдайӕм, мӕстӕй йӕ йӕхӕдӕг программа лыг кӕны, мӕ мӕнӕ уже джахан форма разы. Ахан форма саразын байдайы, уже естественно, уже тайны мордаг арӕзт у. Мӕ мосты ныхын кӕнӕм, стӕй полировка кӕндзыстӕм, мӕ уже сӕттӕ фонтанчик уыдзӕн. Оставок бирӕ зыдӕртӕ гӕнӕн аразын, ӕмӕ служный архитектурный дӕр форматӕ, фигуратӕ, алцыдӕр аразы. Бордюртӕ, плитӕтӕ, ацы арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ластам Уӕрӕсейы Федерацийӕ. Ныртӕккӕ ӕрмӕг, ома ӕрдзон дур къахт цӕуы нӕхи сӕрмагонд гуырӕнты. Куыстуаты генералон директор Коцты Эльбрусы ныхӕстӕм гӕсгӕ Дзауы, Знауыры ӕмӕ Цхинвалы районты ис мраморы, диабазӕ ӕмӕ габродиабазӕйы стыр фӕсауӕрцтӕ. Къахӕггаг продукцийы гъӕд фидар ӕрцыд лабораторион иртасӕнтӕй. По данным геологической разведки, запасы составляют около 500 000 кубов. Так, нашим проектом предполагается добыча камня при выходе на полную мощность около 500-600 кубов в месяц. В настоящее время мы добываем около 50 кубов. При выходе на полную мощность, это будет, наверное, в следующем году, будем добывать около 500-600 кубов в месяц. Также нами арендован земельный участок в селе Иврец Цхинвальского района, где залегает месторождение мраморизованного известняка. Запасы этой породы, по данным геологической разведки, составляют около 1 миллиона 200 тысяч кубов. То есть при разработке этих двух карьеров запасы хватает даже для будущих поколений. Дуркуыстгӕнӕн заводы продукцийӕ спайда кодтой зӕронд хиды ӕддаг хуызӕн. Специалисттӕ спайда кодтой фӕныкхуыз цъӕх диабазӕй. Скъахтой йӕ Дзауы районы гуырӕнты. Дарддӕр куыстуаты кондадон рауагъдадтӕ уӕрӕхдӕр кӕндзысты. Ӕввахс рӕстӕджы завод рахиздзӕн экспортмӕ, ныридӕгӕн ӕлхӕд ӕрцыдысты уӕлӕмхас ифтонггӕрзтӕ. В настоящее время поступают заказы с Российской Федерации, с Абхазии. Но так как объем выдаваемой продукции еще не выдаем в полном объеме, не можем пока обеспечить эти поставки. Надеемся, что это все будет в следующем году. Нам уже закуплено оборудование, которое находится в пути. Идет, подготавливаем место для их установки. После установки будем выходить на полную мощность. Территория этого ангара полностью будет заполнена оборудованием. Куыстуаты кусы 40 адӕймаджы бӕрц, цалцӕггаг куыстмызд у 49 000 сомӕй уӕлӕмӕ, фӕлӕ экспортмӕ куы рахизой, уӕд куыстӕй ифтонг ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр 110 адӕймаджы. Ацӕугӕ къуыри Хуссар Ирыстоны банысан кодтой ахуыргӕнӕджы бон. Кӕддӕриддӕр буц кӕмӕй сты адӕм, аргъуц кӕмӕн кӕнынц ӕмӕ уӕлдай хъарм ахаст кӕмӕ дарынц, царды уӕрӕх фӕндӕгтӕм чи рахоны адӕймаджы сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕртимӕ удуӕлдай архайдӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыцы кадджындӕр гоймӕгты сӕ профессионалон бон паддзахадон хорзӕхтӕй схайджын кодта президент Гаглойты Алан. Гаглойты Алан раарфӕ кодта ахуыргӕнджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Уый банысан кодта ахуыргӕнджыты ӕмӕхсӕнады профессионализм, сӕ куысты егъау нысаниуӕг ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады хъуыддаджы се стыр хайбавӕрд. В первую очередь, конечно же, поблагодарить за работу, за то теплое родное отношение к нашим детям, подрастающему поколению, за тот вклад, который вы несете по жизни, вкладываете в дело становления, развития нашей республики в целом. Ахуыргӕнӕгӕн сывӕллоны царды ис егъау нысаниуӕг, комкоммӕ йын давы йӕ дунеӕмбарынадыл, сфӕлдыстадон хъомылдзинадыл ӕмӕ иумийагӕй йӕ ахуыры хъуыддаджы. Сымах фӕрцы Хуссар Ирыстоны рӕзы аккаг фӕлтӕр, уыдон адарддӕр кӕндзысты нӕ адӕмы кадджын традицитӕ, загъта Гаглойты Алан. Нацийы аккаг минӕвӕрттӕ бирӕ фӕлтӕртӕ чи схъомыл кодта, уыдонӕн паддзахады сӕргълӕууӕг радта ӕмбӕлон хорзӕхтӕ. Присвоить почетное звание заслуженный учитель Республики Южная Осетия Наниеву Михаилу. Стыр бузныг, басӕрӕн бирӕ сымах хуызӕн адӕм кӕстӕр фӕлтӕрӕн сты сабиты. Ӕрмӕст ахуырдзинадӕй, ӕрмӕст фӕлмӕн ныхасӕй нӕ, фӕлӕ ӕгъдауӕй дӕр ӕмӕ ахастӕй дӕр. Мӕн стыр бузныг, басӕрӕнбонтӕ бирӕ. Стыр бузныг. Присвоить почетное звание заслуженный учитель Республики Южная Осетия Кухаевой Нелли Петровне. Басӕрӕнбонтӕ бирӕ. Мӕхи номӕй дӕр, ныййарджыты номӕй дӕр, мӕ мӕнӕн чидӕриддӕр абон ӕрбатымбыл стӕм, уыдоны номӕй дӕр басӕрӕнбонтӕ бирӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕджы кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд Бехъмары хъӕуы астӕуккаг скъолайы директор Гӕбӕраты Залинӕн. Йӕ педагогон архайды йӕ къухтӕй рацыд сӕдӕгай рауагъдонтӕ. Бирӕтӕ дзы систы нацийы аккаг минӕвӕрттӕ. Се хсӕн ис ахуыргӕндтӕ, спортсментӕ, дохтыртӕ. Йӕ фырт та хайад исы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы, хъахъхъӕны нӕ иумиаг райгуырӕн бӕстӕйы цымыдистӕ. Стыр бузныг, ма бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд ӕмӕ нын ӕнӕниздзинад. Присвоить почетное звание заслуженный учитель Республики Южная Осетия Кулуховой Мадине Зауровне. Ахуырады рӕзтмӕ йе стыр хайбавӕрд ӕмӕ бирӕ азты дӕргъы цӕсгомджын куысты тыххӕй Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕджы ном лӕвӕрд ӕрцыд дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы директор Ольга Михайлидиан. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн, йӕ куыстӕн ын стыр аргъ кӕй скодта, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр уыдзӕн рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылгӕнӕг ӕмӕ хӕлар. Спасибо большое вам, Алан Давидович. Аслан Давидович, для меня это сегодня особая награда, потому что для меня это даже больше не для меня, а для моих родителей, которые 40 лет отдали служению второй школе, вообще педагогике. И для меня сегодня это особая награда моему папе и маме. И особая честь для меня то, что мой учитель Михаил Харзынович, который закончил вторую школу и делал из меня патриотического гражданина, для меня особая честь, что сегодня с моим учителем мне достойно такое право. Спасибо огромное. Ахурады կաբազը մինևերտի ու կորդան սակկակոտը կատճն նեմտա զգողտ ախորգանակ, ахурады զգողտ կուսակ, ըմը Республика Хуссар Ирыстоны президенті кады грамотаты. Присвоить почетное звание заслуженный учитель Республики Южная Осетия Тутарашвили Марине Шутаевой. С праздником вас! Спасибо вам большое. Начал даже из той школы Фахаркутта. Одно дело уровень образования, другое дело атмосфера в целом. Зона май нахадак дархавут рошидыстам мана сидар мана Присвоить почетное звание заслуженный работник образования Республики Южная Осетия Схалдейбовой Людмиле Ивановне. Искусство такадум Одимок шолын хадак шарал зардахсо. Вот научи откуда канам бойда. Йохорганак дерчи Комлдаречи курта, поэтому очень благородное дело. Мадзалы кӕрон президент ноджыдӕр ма иу хатт раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны ахуыргӕнджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Уӕдӕ къуыри бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан йӕхимӕ райста ӕвзонг боксер Европӕйы чемпионаты ӕвзист призер Гӕбӕраты Али ӕмӕ йӕ тренер Коцты Вадимы. Схорзӕхджын сӕ кодта президенты номӕй бузныджы фыстӕджытӕй. Банысан кӕнгӕ, зӕгъгӕ, ӕвзонг спортсменты размӕцыд кӕддӕриддӕр нгом баст у сӕ тренерты зӕрдиаг профессионалон архайдыл. Бӕстондӕрӕй Коцты Заринӕ ӕрмӕджы. Ахуыргӕнӕджы боны хӕдразмӕ Гаглойты Алан йӕхимӕ райста боксӕй Европӕйы чемпионаты ӕвзист призер Гӕбӕраты Алимы йӕ тренер Коцты Вадимимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг арфӕ ракодта ӕвзонг спортсменӕн уӕлахизимӕ кӕй рыздӕхт ӕмӕ бузныг загъта тренерӕн Ирыстонӕн аккаг фӕлтӕртӕ кӕй хъомыл кӕны, уый тыххӕй. Цӕмӕй ӕнтыстытимӕ ныфсджынӕй размӕ цӕуой, тренерӕй райдайгӕ, бинонтӕй райдайгӕ, еще дӕр мах дӕр иуылдӕр стӕм дӕ фарс. Исчи Ирыстоны зӕхмӕ хорзӕх куы рхӕссын байдайы, Ирыстоны ном куы сисын байдайы, уӕд вӕййын байдайы иумиаг ӕнтыст. Ӕрсиндӕг кӕнын байдайӕм иумӕ. Фӕстаг рӕстӕджыты уынӕм, размӕ кӕй ацыди нӕ бокс дӕр, ӕмӕ ӕнтыстытӕ кӕй уынӕм ӕхсы хъуыддаг дӕр. Президент ӕвзонг спортсмен ӕмӕ йӕ тренерӕн радта арфӕйы фыстӕджытӕ. За вклад в подготовку спортсменов, добившихся высоких спортивных достижений, объявить благодарность Кочиеву Вадиму Леонидовичу, тренеру-преподавателю детско-юношеской спортивной школы бокса. Дарддӕр дӕхӕдӕг дӕр ногдзог лӕппу фӕлӕ сӕ дӕ фӕндагыл кӕстӕрты размӕ кӕныс дӕ сӕрӕнбонтӕ. За успешное выступление на первенстве Европы по боксу объявить благодарность Габараеву Алиму Сослановичу, серебряному призеру первенства Европы по боксу. Спорты къабазмӕ фӕстаг азты здӕхт цӕуы фылдӕр хъусдард, размӕ цӕуынц спорты алы хуызтӕ. Дунейы ӕмӕ Уӕрӕсейы чемпионатты нӕ спортсментӕ свӕййынц уӕлахиздзӕуттӕ. Президент банысан кодта, ацы хъуыддаг бирӕбӕрцӕй баст кӕй у тренертыл. Ахуыргӕнӕджы бӕрӕгбоны хӕдразмӕ президент арфӕ ракодта ӕппӕт тренертӕн дӕр Ирыстонӕн аккаг фырттӕ кӕй хъомыл кӕнынц, уый тыххӕй. Информацион рауагъд афӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.